Khrista nung temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Tanü Tsüngremi kü taküm kuli tatsüka ajanga, asenok ajak temoatsü bener arutsüba asoshi, Tsüngremi maongka tajung bener arutsüba asoshi, Tsüngrem tenüng kanga dang sanga, taküm kuli ka ashitsü asoshi amener. Kü tenüng ya Imna Bukim, aser ni Longjang nunger lir. Aser kü taküm ano Tsüngremi lenmang Lawokja, Jami Imdak, ita trok Bible training agi, aser iba sülenji 2018 nung Bangalore nung oa agi B.Th azüngtsü tenzük, aser ano kü taküm tang Dimapur nung ano B.Th final year continue asoshi tenemshiba mapang ka lir. Aser kü taküm tsübur lima sodangi pala aser yamaji sensak tiaka nung, mata mapensa tiaka nung süa inteter yamaji tanü tashi liyonga arur. Aser ni lia arudang tsübur den mali, ajisaka tetsü ketsü kübu nunger den yamaji kü taküm lanua piyong lia aru. Ajisür ni kodang class 7 atong ni ketsü nunger ajaki toktsü or külen, yamaji ketsü kübu na danger parnok den lia asü, aser ni parnok den liyonga aruba mapang nung onok kanga dang sensaker, aser aji ajem aben süshi agi meperi, ken chiyong ken mechiyong ta aliba taküm ka nung liyonga aru asünungji, kü takümi kasasa ayanga, aser ni kasasa yamaji azüngtsü, school azüngtsü asoshia tenzük. Iba tenji külemi ni kodang kasasa ayanga aser ni asoshi kasasa ayangtsüba tenzük. Iba mapang nungjagi kü takümi aji ajemtsü tenzük aser alima nung koba yimya tamajung lir, ibabaji benshitsü asoshi kü taküm ya tenzüka aru. Kü taküm class 10 kodang pass asü, ni jila nung oa alitsü asoshi kü taküma tenemtetba agi, aser ni jila oa class ano continue süyonga aodang, kü takümi aji ajem aser yamaji mazüokteti kanga dang jabu jariba lenmang nung alimai koba akiner aser alima shia nung koba jangar, ibabaji kü takümi benshiyonga aru, aser kü taküm kanga dang mejungi liyonga aru. Aser ni school nunga mezüngteti, school nunga jokola anentsüsa aküm. Iba ajakji tanga kechi agi masü, saka chiajema aser mapa tamajung ajak inyakba ajanga ibabaji ataloktsüsa aküm. Ano kü taküm kodang yamaji sür kanga dang mejungi alima shia jabu jariba nung kü taküm liyonga aru. Iba mapang nungji Tsüngremi kü den 2016 October nung tejembiba ka aru. Aser ibaji Tsüngremer tajaba ola ka lia kü taküm temelenshitsüba asoshi kü takümi kü mulung nung aru aser ibabaji Tsüngremer tejembiba ka liasü. Ni ajisür külen December 2016 December nung yimdaki aru aser ozü arogo nung, Longjang Baptist arogo nung kü taküm baptia aser yamaji tzü nung baptia aser ano kü taküm yamaji melenshitsü tenzük. Aser iba sülenji 2017 January 3 nung ni Longjang Kotak Prayer Center-i aru aser yangji anogo 12 fasting agi, iba denji külemi ano iba fasting ji temer revival ka liasü, aser iba revival nungji ni kü temenen tatokba ajak nangzüka Khrista den teka amteper kü taküm liyonga aotsü ta sür kü takümi nangzük. Aser tanü tashi yamaji takümtet tejangjang ngur Khrista den pela süshia yamaji tanü kotak yongya kü taküm liyonga arur. Temeim atianutem, ni kü indang taküm kuli tatsüka ajanga asenok den yangi ayongzüknüba ya, Tsüngrem o nung ashiba ama Kolosi tapu 1 tokong 10 nung, kechiyong kotak nung aser alima nung oset ajak, ngutetba aser mangutetba, kechisa lir, chuba menden süshia, aintem süshia ajak pa asoshi yanglugo ta ashiba ama, asen taküm ya amajok nung yangluba masü, saka Tsüngremi pa nokjidong kabosa yur yangluba lir. Anungji asen timla kodanga mesü mali, saka Tsüngrem dak dang tamang tulu kati. Ni kenüka alima nung mata mapensar ka ama sensak tia ka nung, aser yamaji aji ajem agi apensar kü taküm liyonga aru. Ajisaka Tsüngremi tila tanur aser yamaji tashi taiter aser yamaji takar tulur ta merbanger saka Tsüngremi mulung sentsü dang merbanger. Iba rongnungji kü taküm tanü tena Tsüngremi tajungtiba nung mezüteta shimteta aser pa tenzüktsü asoshi shimteta lir. Anungji yimli bilema tiyimla kodanga tesama saka Tsüngrem dak rangloker asen iba alima nung kecha makakasa aser asenok kanga dang timtema okong tia nung alir ama sakasa kenü item ajakji kotak nung abensaira lir asünungji asenoki alima dak masü saka kotak senmang koba lir ibaji rangloker asen taküm tajungtiba nung jajayonga aotsü merangdi aser tiyimla kodanga mesamai Tsüngrem dak teti rangloker lidi ta kü taküm kuli tatsü ajunga ayongzüker. Iba ajanga ajak moajang kanga dang pelar.